Yani limon tutsa. Küs sevgimizin. Limon tutsun. Limon da öldürsün iyice. Tek tek yok atsın. 2-2 atsın. 3 atsın. Fark etmez abi. Benim bir 10-15 dakika sürem var abi. 5 tane yiyin. 5 tane yiyin. It's a 2000 Terminator here, 2010 PS old, 93,000 of the miles here. Put it in the green, high drive, hand drive, green, high drive, drop here. 9 grand. Now bring it up, bring it up, bring it down, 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 bring it up, bring it up, bring it up. Shut it, go for you. 8 grand, is that where you're at? 8, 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
Anyone here, anyone else, it's me and you, gotta get 84 to sell it. 84, here, 84, 83, 82, sold, 8200, sold, 8200, 1510, next one, number 9. Ha ha.
go.